and Isha Jamaat is at 8:30, 8:30. And inshallah, Sheikh is going to lead Isha Salat, but I'll confirm that inshallah. Okay? So we have all come here, alhamdulillah, because we have love and muhabbat for the Quran Kareem. We have love and muhabbat for the Quran Kareem, and that's why we have all come here to listen to the beautiful words of Allah subhanahu wa ta'ala, which He has sent down through Jibreel alayhi salam to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And until today, as it was revealed, is preserved, subhanallah. Preserved through the hearts of the Muslim Ummah. From heart to heart, a student sits in front of his teacher and he learns, then he recites to the teacher. From heart to heart, alhamdulillah. Such a beautiful kalam Allah Tabarak wa Ta'ala has given. We should be happy that we have such a book, and we should always try to keep ourselves connected with this book of Allah, inshallah. To start today's majlis, I am going to invite our Iqra Masjid's Muazzin and also Musalli, Hafiz Hassan Sahib, to recite from the glorious Quran. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العظيم. MashaAllah to our Hafiz Sahib for beautifully reciting those verses of the Quran-e-Kareem to us. Just one verse that he recited where Allah Tabarak wa Ta'ala says, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, that I have not created the jinns and the humans except for my worship and for my ibadat. So we have all been given the purpose of our creation, and that is to worship Allah subhanahu wa ta'ala. How should we worship Allah? That is also mentioned in the Quran-e-Kareem, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam was the embodiment of the Quran-e-Kareem. He showed us practically how to worship Allah. Allah mentions in the Quran how we should worship Him. Aqimus salata wa atuz zakata, establish salat and give zakat. But how we should establish salat, how we should give zakat, our Prophet Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he practically prayed with the Sahaba Ikram, and he said, Sallu kama ra'aytumuni usalli, that pray salat as you have just witnessed me and as you have just prayed with me. Perform your qiyam, your ruku', your sujood, just like I did. Sahaba Ikram, they learned from the Prophet sallallahu alayhi wasallam. They passed on to the tabi'een, they passed on to the tabi'i tabi'een. In this way, it has reached us, alhamdulillah. Is that going to say alhamdulillah? Alhamdulillah. Quran-e-Kareem is a book that is to be recited with tajweed. Imam Jazari rahimahullah ta'ala, a very famous scholar who was the Qari of his time. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah ta'ala, a commentator of Sahih al-Bukhari, he writes that after Imam Jazari rahimahullah ta'ala, there has been no other Qari who is more knowledgeable regarding tajweed and who was able to recite the Quran-e-Kareem so beautifully than him. Imam Jazari rahimahullah ta'ala, his name was Muhammad, and his father's name was also Muhammad, and his grandfather's name was also Muhammad. In our family, if you were to keep a name, you say, let's keep the name Ibrahim, and you say, no, we can't keep Ibrahim. Why? Because next door neighbor is called Ibrahim. Because my elder brother's son is called Ibrahim. We can't keep Ibrahim because the village we come from, thousands and thousands of miles away, in our village we have somebody called Ibrahim. But look, in one house, father's name, son's name is Ibrahim, Muhammad, father's name is Muhammad, and also the grandfather's name is Muhammad. Muhammad, the son of Muhammad, the son of Muhammad. And we don't just find one example of this, we have many other examples as well. Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, you've heard his name before? Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, his name was also Muhammad. His father's name was also Muhammad. And you can probably guess now what I'm going to say. His grandfather's name was also Muhammad. So Muhammad is a blessed name. But anyway, coming back, Imam Jazari rahimahullah ta'ala, he left a beautiful piece of work on tajweed in poetic verses in the Arabic language. And he writes that وَالْأَخْذُ بِالتَّجْوِيدِ حَتْمٌ لَازِمٌ مَنْ لَمْ يُجَوِّدِ الْقُرْآنَ آثِمٌ, that to recite the Quran-e-Kareem with tajweed, to learn the Quran-e-Kareem and to recite the Quran-e-Kareem with tajweed is hatmun lazimu. Hatmun lazimu in Arabic poetic verses, it is referring to wajib in our hukm category. It is wajib, it's compulsory to recite the Quran-e-Kareem with tajweed. Then he further says, Man lam yujawwid al-Qur'ana athimu,
that the one who does not recite the Quran-e-Kareem with tajweed, he is going to be sinful. If you don't recite the Quran with tajweed, then you will be making mistakes. And mistakes are of two types. We refer to them as lahan. And lahna jali means a major mistake where the meaning of the Quran has changed. And the second is lahna khafi, a minor mistake where the meaning of the Quran has not changed. However, your mistake is such that the beauty of the Quran has been taken away. And the reason why it is wajib to recite the Quran-e-Kareem with tajweed is not because it just sounds good, because the Quran-e-Kareem was sent down with tajweed. The Quran-e-Kareem was sent down with tajweed, because Imam Jazari rahimahullah ta'ala further he says, it is with tajweed that Allah al-ilahu anzala, li'anna bihil ilahu anzala. It is with tajweed Allah has sent down the Quran-e-Kareem. So if you read the book which is revealed by Allah, then you have to recite it with tajweed. If you don't, then you are going to become sinful. So Allah sent the Quran with tajweed, and وَهَكَذَا مِنْهُ إِلَيْنَا وَصَلَ. In this way, from Allah, the tajweed, the Quran with tajweed was sent down to Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, and with tajweed the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam taught the Sahaba Ikram. In this way, ilayna, up to us, wasala, the Quran has been received with tajweed. So tajweed is very, very important. If you don't recite with tajweed, then like I explained, let me give you one example. I can give you examples from the Quran, but there are many here who will understand it probably better if I give you this example. Now, I'm only saying this so that you understand. There is no other intention here, and really this is probably not the best of example, but I'm sure everybody will understand. If I say to you that this is a sheet of paper, this is a sheet of paper. What have I done here? I've done mud, haven't I? Stretch the word. I've done mud. Sheet. There's a little mud stretch there. Now, don't say this. But in your head, if you were to say it without the mud, is it the same meaning? Yeah? Without mud, is it the same meaning? Don't say it. Yeah? Okay. Have you understood now? So, look how the meaning from paper to excrement, how the meaning changes. In the same way in Quran-e-Kareem, the difference in the meaning can be the difference between the heavens and the earth. This Quran Allah Tabarak wa Ta'ala has sent down is to be recited, but how? Imam Malik rahimahullah ta'ala in his Muwatta, Imam Nasai rahimahullah ta'ala in his Sunan, they both narrate the hadith of Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu. Hudhayfah ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, he narrates that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, اقرأوا القرآن بلحون العرب. When you recite the Quran, then recite the Quran in the dialect and in the style of the Arabs. Why? Because the Quran is Arabic. It was revealed to the Arabs, and they are the best who were able to receive it, and they are the best of people who are able to convey its correct recitation in the way that it should be recited. And that's why there are many famous shuyukh, many famous imams, the imams of Haram. Take any one of them, YouTube is full of their recordings, and try to copy them. You're acting upon the hadith of Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Iqra'ul Qur'ana. When you recite the Quran, then recite the Quran. But in what dialect and in what style, and trying to copy whom? Biluhun al-Arab. The Arabs. Because they are the best. It's their language. It's their language. They will be the best to be able to pronounce each and every single word of the Quran-e-Kareem. So before I invite the Shaykh, I am going to make one or two announcements that inshallah Isha Salat is going to be at 8:30. I've already mentioned this. I'm mentioning this because
on our timetable it says 8:15, 8:15. But just for today and tomorrow, the Isha Salat is going to be, congregation will be at 8:30, Adhan will be at 8:15. After Isha Salat, there will be food for everyone, so please stay behind. Please stay behind. And Isha Salat will inshallah be led by our Shaykh, but he is a Musafir. If you are a Musafir, then how many rakats Isha Salat do you pray? 2. He is Musafir. Are we Musafir? Eh? You might have traveled from BD3, BD4, BD8, but you're not Musafir. It's not enough. BD2 is still home for you. So you are not Musafir, so you will have to complete your 4 rakats. So what will happen is that you will pray behind the Shaykh, and inshallah he is going to start the Salat, and after 2 rakats, he is going to sit and do tashahhud, and then he is not going to stand for the 3rd and 4th. You will sit until you hear him say the salam. When he says the salam, both direction, then you stand up and you complete your salat. All you have to do is recite Surah Al-Fatiha in the 3rd and the 4th rakat, and then At-Tahiyyat again, and finish your salat. Simple? You should act upon this mas'ala at least once in your life. This mas'ala is in the books. Okay? So very easy to act upon. It's as though you missed 2 rakats with the Imam. The other announcement is that inshallah tomorrow we have again Quran program from Maghrib till Isha, and tomorrow inshallah Qari Abdul Wahhab Tahir Latif Hafizahullah is going to be attending. He's going to come and he's going to recite in front of us. Tell your friends, tell your family members, bring people with you. Bring people with you, you will be rewarded inshallah. Now I'm going to invite Sheikh Saad Nu'mani Hafizahullah. This is his 2nd time here, and if he is listening, then we say to him that now this masjid belongs to you. This is your masjid. You are not Musafir here anymore, but you are a Muqim here, meaning that this is your masjid. We hope that whenever we invite you, inshallah you will come and accept our invitation and benefit the Muslim congregation here, inshallah. Sheikh Saad Nu'mani Hafizahullah, he, after completing hifz and serving in many masjids and also teaching, he has been serving the Quran Kareem, and he also has through internet he is teaching an organization. Through internet he is teaching the Quran Kareem, and there is a team who are teaching, and you can easily log on to www.saadnu'mani.academy, and inshallah all the details are there. There are many students from throughout the world who are learning the Quran Kareem. It's not just tajweed and just recitation of Quran, but there are many different ways and styles and maqamat of the recitation that is also taught. So if you are interested, and you should take the time out to benefit from great individuals who recite the Quran Kareem in such a beautiful way. May Allah Tabarak wa Ta'ala accept the efforts of our Shaykh, and may Allah Tabarak wa Ta'ala accept our coming here today. May Allah Tabarak wa Ta'ala give barakah in this majlis. Ameen. آمين جزاكم الله خير شيخ بارك الله فيك شكرا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. This was my personal tune. Now inshallah in the voice of Sheikh Mahir Al-Mu'ayqili Hafidhahullah. Do you know Sheikh Mahir Al-Mu'ayqili? From Medina? From Mecca. Sheikh Mahir Al-Mu'ayqili Hafidhahullah from Makkah Al-Mukarramah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الشيخ حسين آل الشيخ حفظه الله
from Masjid al-Nabawi Sharif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الشيخ أبو بكر الشاطري حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الشيخ عبد الباري الثبيتي حفظه الله from Masjid al-Nabawi Sharif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الشيخ أحمد العجمي حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم
ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Sheikh Ali Abdul Rahman Al-Hudayfi Hafidhahullah, the most senior Imam of Haramain Al-Sharifain. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الشيخ مشاري راشد العفاسي from Kuwait. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الشيخ Abdullah Awad Al-Juhani Hafidhahullah from Masjid Al-Haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الشيخ عبد المحسن القاسم حفظه from Masjid Al-Nabawi Sharif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الشيخ أسامة خياط حفظه الله from Masjid al-Haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Say MashaAllah, Tabarakallah. How many voices or styles we have recited? 10. MashaAllah. So 10 voices, 10 styles, vocals, tunes, manners. MashaAllah. Now inshallah I'm going to recite in the voice of a Shaykh Ali Abdullah bin Ali Jabir rahimahullah, the ex-Imam of Masjid al-Haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الشيخ صلاح البدير حفظه الله from Masjid al-Haram, from Masjid al-Nabawi Sharif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الشيخ سعد الغامدي حفظه الله, the ex-Imam of Masjid Nabawi Sharif, الشيخ سعد الغامدي حفظه الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الشيخ محمد أيوب رحمه الله, the ex-Imam of Masjid Nabawi Sharif. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله
إنه هو السميع العليم. الشيخ سعود bin Ibrahim al-Shuraim Hafidahullah from Masjid al-Haram. الشيخ سعود bin Ibrahim al-Shuraim Hafidahullah from Masjid al-Haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Finally, الشيخ عبد الرحمن السديس حفظه الله from Masjid al-Haram. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Make dua inshallah. May Allah accept all our efforts inshallah. Barakallah feekum. We have recited mashallah how many styles? Subhanallah. 17. MashaAllah. So who wants, like, especially in our children, they want to recite like Sheikh Sudais? Anyone?
Inshallah, yes. So anyone wants to recite in different voices, vocals, inshallah, so they should enroll in our academy, inshallah. We have Qurra from Medina, and alhamdulillah, so they can teach you, inshallah, in different styles. Bidnir Rahman, inshallah. May Allah accept all our efforts. Barakallah feekum. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله لا إله إلا الله الولي الحميد لا إله إلا الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد لا إله إلا الله القاهر الوهاب لا إله إلا الله العظيم التواب غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذو الطول لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب سبحان من خلق الخلق وأحصاهم عددا سبحان من لم يتخذ صاحبة ولا ولدا سبحان من تكرم بفضله فلم يترك أحدا سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب غير جاحدين والحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى زوجاته أمهات المؤمنين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا الله يا الله يا عفو عافنا واعف عنا يا غفار اغفر ذنوبنا يا تواب تب علينا يا سميع اسمع قالنا يا مجيب أجب دعوتنا يا كريم
يا كريم أكرمنا ولا تهنا، يا ديان زدنا ولا تنقصنا، يا هادي يا هادي اهدنا ويسر الهدى لنا، يا وهاب هب لنا من لدنك رحمة، ويا رشيد هيئ لنا من أمرنا رشدا، يا نور يا نور نور قلوبنا بالقرآن، يا فتاح شرح صدورنا بتلاوة القرآن، يا نافع يا رافع انفعنا وارفعنا بالقرآن، يا معز يا معز يا معز أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، يا مذل أذل الشرك والمشركين في كل مكان، يا نصير انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، وفي فلسطين وفي كل مكان، وفي غزة، يا قوي يا متين، يا حفيظ يا حفيظ احفظ إخواننا المسلمين في كل مكان، يا منان يا حنان يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم هؤلاء عبادك رفعوا وكف الضراعة إليك، يريدون رحمتك ويخافون عذابك، اللهم فأعطهم ولا تحرمهم، وزدهم ولا تنقصهم، وآثرهم ولا تؤثر عليهم. اللهم اشف مرضاهم وارحم موتاهم، واجعلنا وإياهم من الراشدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. إلهنا وخالقنا ورازقنا ومولانا، سمعنا وأطعنا، غفرانك يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على النبي المصطفى وآله وأصحابه معادن التقوى وينبوع الصفا، صلاة تبقى وسلاما يترى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Jazakallah khair, Sheikh, for your wonderful recitation of 17, I think you said, Sheikhs. So a few announcements, please, before we finish. So namaz will take place at 8:30 Jamaat, 8:15 the azan will take place, inshallah. As Mufti Sahib said earlier, and if you weren't here,
Sheikh will lead Isha Salah. He will finish after